بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 10-гӀа йолу мажлис ю «كن صحابيا» олуш болу белхех, пайхамар асхьабийн некъан билгалонаш юьйцуш дара вай. ДӀаяхана йолу мажлисашкахьа цу билгалонеха коьртера йолу ши билгало хьеха а йира вай. Ткъа пайхамар асхьабийн, رضوان الله عليهم, дахар цхьана кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ хилла. Хьалхара долу хӀума иза ихлас ду. Ихлас хьехийра вай. ШолгӀа долу хӀума иза Ӏилма ду. Ӏилма а дийцира вай. КхозлагӀа долу хӀума иза Ӏамал ю. Тахана АллахӀ пурбанца Ӏамал хьехор ю вай. Пайхамар асхьабашна а, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьабаьхкинчарна а юккъехь йолу башло иза Ӏамал ю. Пайхамар асхьабийн АллахӀ китаби, пайхамар суннати ладогӀар некъ а ша кепара хилла. Шайл тӀаьхьабаьхкинчеран некъах схьакъаьсташ хилла церан АллахӀ китаби а, пайхамар суннати а ладогӀар некъ. АллахӀ китаби а, пайхамар суннати а ладугӀуш хилла цара, и шиъ кхочушдархьама. ЛадугӀуш хилла цара муьтӀахь хилархьама. АллахӀ дош чӀогӀа дага чу дижина хилла царна. «وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير». Цара элира: «Хаза а хезна тхуна, муьтӀахь хилла тхо, гечде ахь тхуна, хӀай тхан Дела, тхан доьрза меттиг хьоьга ю-кх». И дош а чӀогӀа дага чу дижина хилла царна. Цундела церан ладогӀар китаби а, суннати а муьтӀахь хилархьама хилла. Пайхамар асхьабех муьлхха а сахьаби шен дахар гӀуллакхех, муьлхха а гӀуллакхехь АллахӀан амар хазаре сатесна шовкъе волуш хилла. ХӀунда аьлча цунна хаьа дела, АллахӀ шена дика лууш вуй. АллахӀ шена дика лууш вуй хаьа дела, ша мел дечу гӀуллакхехь, ша мел боккхучу когехь, ша мел бечу белхехьа АллахӀ амар хазаре сатесна шовкъе хилла иза. Нагахь АллахӀан цхьа болх безаш хилар шена билгалдаьлча, синтеме волуш и болх беш хилла цо. Цул сов и болх бан, и гӀуллакх дан сихлуш хилла иза. Ткъа АллахӀан цхьа болх ца безар шена билгалдаьлча, и болх Ӏадбуьтуш хилла цо. Цул сов цу балхана генаваларехь тӀех сов волуш хилла иза. Иштта уьш чӀогӀа дика, кхета ма-беззара кхеташ хилла АллахӀ дешех: «ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين». Цуьнан ду халкъ а, амар а, беркате хилла Ӏаламийн Дела волу АллахӀ. Халкъ кхоьллинарг иза амар дан дезаш ву. Халкъ кхоьллинарг иза куьйгалла дан дезаш ву, хьукам дан дезаш ву. Халкъ кхоьллинарг ша кхоьллина долу халкъан пайде дерг а, зене дерг а уггаре а дика девзаш ву. Цундела боху АллахӀа кхечу аятехь: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». Муъмин стагана а, муъмин зудчана а дан ма дац, АллахӀа а, цуьнан элчано а кхел йинчул тӀаьхьа, хьукам динчул тӀаьхьа шайгара харжам хилар. АллахӀна а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг билгал долу тилар чу ма вежна. АллахӀ амар вайна девзинчул тӀаьхьа, АллахӀ элчан амар вайна девзинчул тӀаьхьа, и амар кхочушдан дезаш ду вай, и амар чекхдаккха дезаш ду вай. Вай лаамаца и догӀуш дацахь а, вай ойланца и догӀуш дацахь а, малхбален, малхбузен ойланца и догӀуш дацахь а, дуьненан юккъера законаца и догӀуш дацахь а, вай Ӏадаташца и догӀуш дацахь а, АллахӀа а, цуьнан элчанна а амар чекхдаккха дезаш ду вай, харжам бац вайна. Цхьайолчу хенахьа хала хуьлу и амарш чекхдаха. АллахӀа цу амаршций зуьйш хуьлу вай. Цундела АллахӀа муъмин стаг а, муъмин зуда а билгалдаьккхина цу аятехь. Муъмин нах бай бац АллахӀех теша ма-беззара тешаш берш. Цундела шаьш АллахӀех тешаш хиларе терра АллахӀа амарш чекхдохуш берш муъмин нах бай бац. Ткъа АллахӀа амарш кхочуш ца деш берш, уьш ша боккхачу эшаме кхочур бу уьш, дуьненахь а, эхартахь а, эхартахь дакъазло а хир ю царна. «ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг билгал долу тилар чу ма вежна иза. Ткъа АллахӀа а, цуьнан элчанна а амарш вайна девзинчул тӀаьхьа, цу амаршца Ӏамал ца яр, иза кхераме болх бу. Цу амаршца Ӏамал ярций бай муъмин хуьлуш вац хьо. Хьасанул Басрис боху, рахьимахуллахь: «ليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني، ولكن الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل». Ийман, иза тӀехлонашца дац хьуна, я лаарца а хуьлуш дац хьуна ийман, Аллахьех тешар. Амма Аллахьех тешар иза хьан даг чу дижинарг ду хьуна, цул тӀаьхьа Ӏамало тӀечӀагӀдинарг ду хьуна, цул тӀаьхьа Ӏамало бакъдинарг ду хьуна. Цундела даг чохь Ӏилма а хила деза, Аллахьан амарш довза а деза, и амарш кхочушдеш ихлас хила а деза, и шадерг а Ӏамалций бакъдеш хила а деза, Ӏамалций тӀечӀагӀдеш хила а деза. Ткъа Аллахьан амарш довза а девзаш, Ӏилма а долуш, еш Ӏамал йоцуш, ша ялсамане гӀур ву моьттуш верг иза Ӏехавелла, хӀунда аьлча Аллахь кху лаьтта букъа тӀехь хӀиттийна долу Ӏедале долу нийса долу низамашна дуьхьал ду иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت». Хьекъале верг, тӀаьхьалон ойла еш верг, иза шен дегӀан хьесап динарг ву, шен дегӀ вахьтаӀийнарг ву, веллачул тӀаьхьа хиндолчун кечам бинарг ву. «والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله». Ткъа гӀорасиз верг, мало йинарг, иза шен дегӀ шен лаамашна тӀаьхьа а даржош, цул тӀаьхьа Аллахье сатуьйсуш верг ву. Шен луъург дан а деш, цул тӀаьхьа Аллахье сатуьйсу цо, Аллахь къинхетаме ву, Аллахь гечдеш ву боху цо. Цу тайпа къамел дукха хеза вайна. Массо а Ӏеса хӀума деш волуша, цул тӀаьхьа Аллахь къинхетаме ву, Аллахь гечдеш ву, Дала гечдер ду суна боху цо. Ткъа Аллахь къинхетаме хилар, гечдеш хилар шен дагадогӀучу хенахьа, Аллахьа кхидолуш долу сифаташ дицдина цо. Аллахьа боху шен китаб чохь: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». Сан лайшка ала ахь, боккъалла а со къинхетаме ву, гечдеш ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Аллахьа, ша къинхетаме вуй, гечдеш вуй хаийтинчул тӀаьхьа, тӀаьхьадогӀуш долу аятехь боху: «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Боккъалла а сан Ӏазап, иза лазош волу Ӏазап дуй а хаийта ахь царна. Аллахьа шена муьтӀахь хиллачаьрца къинхетаме ву иза, гечдеш ву иза. Амма Аллахьан Ӏеса хиллачарна Аллахьа кечдина лазош волу Ӏазап ду. Иштта хеза вайна коьртаниг дог цӀена хилар ду. Дог цӀена хилчхьанна кхидӀа дерг коьртера дац бохуш хеза вайна. Амма Аллахьан Ӏеса долуш долу дог цӀена дуй те? Аллахьан муьтӀахь хила мало еш, Аллахьан муьтӀахь хиларца бала боцуш долу дог цӀена дуй те? Ша кхоьллина волу шен Деле ла ца дугӀуш долу дог цӀена дуй те? Иза бакъ къамел ду шеца харц дерг лууш долу. Сийлахь волу Аллахь гечдеш ву, къинхетаме ву. Аллахьан гергахь коьртерниг дог ду. Амма ахь еш Ӏамал яцахь, хьуна и пайденна а дац хьуна. ШаӀиро ма-аллара, цу маьӀна гондахьа: «ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها». КӀелхьарваларе сатуьйсуш ву хьо, декъала хиларе сатуьйсуш ву хьо, амма цу кӀелхьарваларан, декъала хиларан некъаш тӀехула лелаш вац хьо. «إن السفينة لا تجري على اليبس». Боккъалла а хӀордкема екъачу меттехула лелаш ма дац. Иштта шен доллу дахарехь Аллахьан Ӏеса а волуш, цул тӀаьхьа ялсамане ваха лууш верг, Аллахь гечдеш ву, Аллахь къинхетаме ву бохуш, иза ялсамане кхочур вац хьуна. Доллу шарахь мало йина, къа а ца хьегна, ловзуш лелла, цул тӀаьхьа экзамен тӀекхаьчча, Аллахь со чекхвоккхур ву, Аллахь къинхетаме ву бохуш верг чекхвер вац хьуна. Ша лело деза дарба ца лелош волу ца могуш верг, Аллахь къинхетаме ву, Аллахь гӀоле ер ю суна бохуш, цунна гӀоле а хир яц хьуна, хӀунда аьлча и белхаш кхочуш хуьлуш дац, и белхаш кхочуш хила Аллахьа хӀиттийна долу бахьанаш ахь лелийчий бай. Аллахьа кху лаьтта букъа тӀехь хӀиттийна долу суннаташ, Аллахьа кху лаьтта букъа тӀехь хӀоттийна долу низам лардан дезаш ву хьо. Ткъа Аллахьан суннат иза: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Цхьа кӀеззиг дика динчун и дика а гур ма ду, «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Цхьа кӀеззиг вон динчун и вон а гур ма ду. И ду Аллахьан суннат. Ахь дина долу, кӀезиг долу дика а вон дуьненахь а, эхартахь а карор ду хьуна. Ахь дина долу доккха дика а вон дуьненахь а, эхартахь а карор ду хьуна. Амма Аллахьан тӀетевжина ву со ахь бахар, еш Ӏамал йоцуш, Хьо кӀелхьара вер ву хьуна моттар, иза дикачу нехан некъ бац хьуна, пайхамар асхьабийн некъ мухане бац хьуна иза, тилбеллачу нехан некъ бу хьуна иза, жуьгтийн билгалонех цхьа билгало ю хьуна иза. АллахӀа боху жуьгтийн хьокъехь: «يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون». ХӀай китаб охӀла, АллахӀан аяташца керстал хӀунда до аша, шайна хуушехь? «يا أهل الكتاب», хӀай китаб охӀла, «لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون». Бакъо а, харцо а эха хӀунда йо аша? Бакъо къайла а хӀунда кхоьхьу аша, шайна хуушехь? Хууш хилла царна массо а хӀума, амма еш Ӏамал ца хилла церан. Цундела цара хаа а хууш, Ӏамал ца ярна тӀаьхьало хӀун хилла? Тилар чу уьш эгар, керсталлин чу уьш эгар, АллахӀан неӀалт царна хьакъ хилар, цул тӀаьхьа жоьжахати уьш бахар хилла-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат дина хьавеанчу хенахь, жуьгтийн баккхийчарех цхьаъ, Хьуяй ибн Ахтаб олуш волу, шен вешиций пайхамаре леррина хьажа веана иза. Шайн жайнаш чохь вуьйцуш волу пайхамар вуй иза хьажа. ТӀаккха пайхамар цаьршинна гича, цуьнан вешо хаьттина цуьнга: «أهو هو, вайн жайнаш чохь вуьйцуш верг вуй иза?» аьлла. Хьуяй ибн Ахтаб элира: «Ву иза», аьлла. ТӀаккха цуьнан вешо хаьттина цуьнга: «ХӀинца хӀун до ахь?» аьлла. ТӀаккха Хьуяй ибн Ахтаб аьлла: «Со велла дӀаваллалц мостагӀалла лелор ма ду ас цуьнца». Иштта Ӏилма а долуш, еш Ӏамал йоцуш, и вон куц шайгахь долуш нах хилла уьш. Жуьгтийн йолу тарих а и вон куц цаьргахь хилар тӀечӀагӀдеш ю. Абу ХӀурайрата дийцина долу хьадисехь ду, радияллаху Ӏанху, пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: АллахӀа Бану Исраиле аьлла, жуьгташка аьлла АллахӀа: «Байтул-Макъдисе дӀагӀо, шаьш неӀарх чоьхьа довлучу хенахь, АллахӀан сужудехь а долуш, АллахӀан хьастаделла а долуш, хам беш болуш чоьхьа довла. Аша ала а ала: „ХӀитта, оха шун къиношна гечдер ду шуна“», аьлла цаьрга АллахӀа. Амма цара шайга АллахӀа аьлла долу дош а, болх а хийцина цара, неӀарх чоьхьа бевлла уьш, вахьа а хевшина, текхаш болуш. АллахӀа шайга ала аьлла долу дешан меттана «хьинтӀа» аьлла цара. АллахӀа цаьрга «хьитӀа» ала аьллера, амма цара «хьинтӀа» аьлла. Иштта АллахӀа шайга дахкийтина долу амарш довза а девзаш, уьш кхочуш ца деш, АллахӀа шайга де аьллачун нийса дуьхьал дерг деш, вон амал йолуш нах хилла уьш. И жуьгтий Ӏилма долуш хилар билгалдоккхуш долу аятех ду АллахӀан дош: «أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل». Царна билгало яцара, элча а, Къуръан бакъ хилар довза, Бану Исраилех болу Ӏелим нахана иза хаар. Кхачам бацара царна, иза билгало яцара царна, боху АллахӀа. Уьш Ӏелим нах хилар билгалдоккху хӀокху аято. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь церан хьокъехь: «من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا». Жуьгтех цхьа тоба ю хьуна, АллахӀан къамел хуьйцуш, АллахӀан къамел галдоккхуш. Баха а боху цара: «ХӀай элча, ахь дуьйцу къамел хаза а хезна тхуна, ахь бохучунна Ӏеса а ду тхо». Вай лакхахь мел хьахийнарг чулоцуш, оцу жуьгташна куц хӀоттош, АллахӀа боху ЖумӀат сурат чохь: «مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها». Тавратаца Ӏамал е аьлла шайна тӀедиллинчеран, цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал ца йинчеран масал тера ду хьуна: «كمثل الحمار يحمل أسفارا». Ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду церан масал. «بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله». Ма вон масал ду-кх АллахӀан аяташ харц дина долу къоман масал. «والله لا يهدي القوم الظالمين». Боккъалла АллахӀ зуламе къам нисдеш ма вац. АллахӀа хаьржина хилла уьш. АллахӀа элчой бахийтина царна, цхьанна тӀехь кхиниг вохуьйтуш. АллахӀа шен къегина йолу билгалонаш гайтина царна, цхьанна тӀехьа кхиниг гойтуш. Амма царех пайда ца эцна цара. АллахӀа адаман тӀедиллина долу декхар къобал ца деш юхахьара хилла уьш. Адаман АллахӀа тӀедиллина а доцуш, Кхин декхар тӀелаьцна цара шайна. Вир декхар шайна тӀелаьцна цара. Вир декхар иза шена тӀееллинарг хӀуъ ялахь а, и мехала хӀума ялахь а, мехаза хӀума ялахь а, и дӀаяхьар ду цуьнан декхар. Ахь цунна тӀе буц йиллича а дӀахьор ю цо, шена тӀе жайнаш дехкича а дӀахьор ду цо. Шена гехь йолчух цхьанний хӀуманех пайда оьцуш дац и вир. И вир иштта хилар, виран сакхт долуш хӀума дац иза, хӀунда аьлча АллахӀа цу балхана кхоьллина ду иза. Амма сакхт ду, АллахӀа кхечу балхана кхоьллина долу адамо, АллахӀа ша цуьнан дуьхьа кхоьллина болу болх Ӏадда а битина, кхин болуш болу болх тӀелацар. Жуьгташ санна, АллахӀа шайга Тавратаца Ӏамал е, Тавратан тӀе нах кхайкха, дин даржаде аьлла, шайна и болх тӀебиллича, и болх Ӏадда а битина, вир болх тӀелаьцна цара. И шадерг довза а девзаш, Ӏамал ца йина цара. Цундела АллахӀа масал далийна царна: «كمثل الحمار يحمل أسفارا». Ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду церан масал аьлла. Иштта ву хьуна муьлхха а бусалба стаг, шен хӀусамехь, я шен машен чохь, я ша болх бечу меттехь вахьдиллина АллахӀан китаб долуш, пайхамаран суннат долуш, цул тӀаьхьа цаьршинца еш Ӏамал йоцуш волу, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Иштта ву хьуна рибах лаьцна аяташ деша а доьшуш, цул тӀаьхьа риба лелош верг, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Иштта ву хьуна кӀеда хилла, мерза хилла, хьикматаца, хазачу хьехамаца АллахӀан нах тӀе кхайкха бохуш долу аяташ деша а доьшуш, цул тӀаьхьа шога хуьлуш верг, АллахӀан динах нах къехкош верг, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Иштта ву хьуна мотт шайн ларбе бохуш долу аяташ деша а доьшуш, цул тӀаьхьа гӀийбаташ деш, Ӏелим нахана луьйш, АллахӀан новкъахь къахьоьгуш болу нахана луьйш волу стаг, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Иштта ву хьуна деца-ненаца дика хила, гергарлонаш хеда ма де бохуш долу аяташ деша а доьшуш, цул тӀаьхьа гергарлонаш хедош верг, шен деца-ненаца вон хуьлуш верг, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Иштта ву хьуна АллахӀа шайн даьхнеш, шайн синош шен новкъахь дӀадахийта бохуш долу аяташ деша а доьшуш, цул тӀаьхьа шен са а, шен даьхни а кхоош волу стаг, цуьнан масал: «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех тера ду хьуна. Тамашийна болх бу хьуна ша бусалба ву бохуш волу стеган болх, шен цӀе бусалба а йолуш, шен ден-ненан цӀе бусалба а йолуш, цул тӀаьхьа шен доллу дахар АллахӀан амарш дохош, АллахӀан амарш нийса дуьхьал дӀахьуш волу стеган болх чӀогӀа тамашийна болх бу хьуна. Цо АллахӀан амарш гуттар а дохор бахьана долуш, цо АллахӀан амарш хедор бахьана долуш, вай шариӀатехь чӀогӀа эрча кхераме цӀе йогӀу оцу стагана, мунафикъ бохуш йолу цӀерий хьакъ хуьлу и стаг. АллахӀа боху шен китаб чохь мунафикънех сифаташ дуьйцуш: «ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون». Хьо волчохь болчу хенахьа муьтӀахь хир ду шаьш, олу цара. Цул тӀаьхьа хьо волчара уьш арабевлча, царех цхьана тобано буьйсина, ахь аьлларг Ӏадда а дуьтий, кхин болх кечбо цара, кхин Ӏамал йо цара. АллахӀа цара еш йолу Ӏамал дӀаязъеш ма ву, цара кечбеш болу болх дӀаязбеш ма ву АллахӀ. Хьехамашка ладугӀу цара, АллахӀан китабе ладугӀу цара, пайхамаран суннате ладугӀу цара, нахана хьалха шаьш муьтӀахь хир ду олу цара, амма шайн дегнаш чохьа муьтӀахь хила негат долуш ца хуьлу уьш. Цул сов царех нах хила тарло хьуна нахе диканиг де бохуш, амма ша и дика деш воцуш, я и дика дан лууш воцуш, нахана дин хьоьхуш хила тарло хьуна царех нах, рузбан хутӀбаташ деш уьш хила тарло хьуна, амма шен доллу дахар ша мел дуьйцучун нийса дуьхьал а долуш. Царех болчу наха дӀа а хӀиттина мохь бетта а тарло хьуна, хӀай нах, вовшийн хьагӀ ма хилалаш, вовшийн харцдерг ма дийцалаш, хьарамчух шайн бӀаьргаш ларделаш, вовшийн зуламаш ма делаш бохуш. Цул сов АллахӀан китаб чуьра аяташ дагахь хууш хила а тарло иза, пайхамаран суннатех хьадисаш дагахь хууш хила а тарло иза, амма шена хуучуьнца, ша дуьйцучуьнца еш Ӏамал йоцуш, Церан болх къематдийнахь чӀогӀа кхераме болх хир бу, АллахӀ Дала царех лардойла вай. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار». Къематдийнахь цхьа къонах хьа а валийна, жоьжахати чу кхуссур ву. «فتندلق أقتابه في النار». ТӀаккха цуьнан чуьйраш жоьжахати чохь кийрара арайевр ю. «فيدور كما يدور الحمار برحاه». ТӀаккха хьерахь ялта охьуш болу тӀулган гондахьа хьийзаш йолу вир санна, жоьжахати чохь гонаш бохуш хьийзаш хир ву и къонах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу къонахчун хӀокху хьадисехь а вираца масал далийна, вирах тарвина цо иза, вир санна хьийзар ву иза аьлла. ХӀунда аьлча дуьнен чохь цуьнан масал хилла дера, «كمثل الحمار يحمل أسفارا», ги боьттина жайнаш эцна доьдуш долу вир масаллех цуьнан масал тера хилла дера. «بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله». Ма вон масал ду-кх АллахӀа аяташ харц дина долу къоман масал. «والله لا يهدي القوم الظالمين». Боккъалла АллахӀ зуламе нах нисбеш ма вац. Иштта и къонах жоьжахати чу кхуссур ву. Жоьжахати чохь шен кийрара чуьйраш ара а евлла, гонаш дохуш лелаш хир ву иза. Хьерахь ялта охьуш болу тӀуг хьийзош цунна гондахьа хьийзаш йолу вир санна. «فيجتمع أهل النار عليه فيقولون». ТӀаккха жоьжахатин охӀла тӀегуллур бу оцу къонахчунна. Эр ду цара: «أي فلان, хӀай хьенех, ما شأنك? Ахь хӀун леладо? Хьо муха кхаьчча кху жоьжахате? أليس كنت تأمرنا بالمعروف? Дуьнен чохь долчу хенахь тхоьга диканиг де бохуш вацара хьо, وتنهانا عن المنكر, вониг тхоьга ма де бохуш вацара хьо, муха кхаьчна хьо хӀокху чу?» аьлла, цецбевлла хоттур ду цара. قال, тӀаккха оцу къонахчо эр ду: «كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه». Шуьга дуьнен чохь диканиг де бохуш ма вара со, амма айса и дика деш ма вацара со. «وأنهاكم عن المنكر وآتيه». Дуьнен чохь шуьга вониг ма де бохуш ма вара со, амма и вониг айса деш ма вара со. Иштта боккха бала бу, хаза нехан санна чӀогӀа кхераме болх бу стагана Ӏилма довзар, АллахӀа а, элчанна а амарш довза а девзаш, шена девзаш долчуьнца Ӏамал еш и ца хилар. АллахӀ Дала царех лардойла вай. ТӀаккха пайхамаран асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, уьш муха хилла те Ӏамал ярца? Шайна девзаш долу Ӏилманца Ӏамал муха еш хилла те цара? АллахӀа а, цуьнан элчанна а амарш кхочуш муха деш хилла те цара? Иза вайн тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.